Hi guys, jotono happy Diwali. Hinkhe haino lamsogo ani channel o, hinkhe ang tini pogwi tongo, tini Diwali hinwi. Hinkhe ang puila no dress rok kanjak ya, naina ya mwkhang bwtwi sipra prok, hinkhe mum nakha, mum nai thangkha direct kutung hinkhe mwtai nogo mum rok phwrang bai khe ang bwkha sao tini Diwali ni tamo mum rok phwrang ya da hinwi swngo, hinkhe ang saisi maya, ang rwjai bising se habwi kwchang hinwi thwi tongmani hinkhe bano sochawi. Ang ayang ata khaya hinwi thanai phuru no bo borok bazar ni phai sochawi Diwali ni tamo mum rok mwswng ya da hinwi swngwi se ang muitu mano tini Diwali de bomse Diwali hinwi sama se ang mwtai prosad chana muchung thangkha hinkhe nana chini oro nana no gana ni bo mwtai prosad rwphaikha phungai hinkhe chwng yang kutung kutung bai yang mum mwswng tongo hinkhe ang bo yang mum mwswng tongo hinkhe chwng tini pura nok gurui mum mwswng lainai hinkhe Diwali se hinkhe ba joto jaga no mane joto nogo no mum rok ba mane baira rogo hwnkhe tei naithok naithok sachugo hwnkhe chwng khe mum bai simi sachuknai hwnkhe hojagiri phuru hwnkhe chwng naithok khe sachukha haiphano taklai hwnkhe chwng Diwali o hwnkhe aswk naithok khe sachuk manliya ang yang mum mwswng tongo hwnkhe bobo yang lama kinar kinar no kinar kinar o mum mwswng tongo hwnkhe chwng mum mwswng laimano aswk lerkha. Norok jotono tini Diwali hinwi saimanna haiphano ang khai saimanya Diwali hinwi. Ang rwjai bisingo habwi tongmani kwchango hinwi hinkhe ang horo kaisa Diwali ni swkang kaisa video post khaikha, post khaimani yagulo no ani lorok comment phaio ta horni 12ta tamtwi tamtwi no 11:30 rok wngkha na, bo aphuru ano wish khaio happy Diwali hinwi, ang bo happy Diwali hinwi wish khai phano se ang Diwali hinwi muitu maya pogwi tongo, aswk khe kobor khaka. Hinkhe ang mum twi nai thangwi tongo ayang nok kwtal tangma bwkhak mwswknani bagwi, omo se kwswk kwphaliya hasing sa gwnangni bagwi, mane aro yakung rok bai kasijakmani hasing sa rok ha rok gwnangni bagwi doi kwpharwi maya. Hwnkhe naidi chini nok onek light chwngsacha wng tongkha, light se rwna nangliya, mum bai no waisa naithogwi tongkha. Hwnkhe ayang ukologo bo thepanani chwng, hwnkhe yang bwskango simi thepakho, joto jaga no naithokna nangano, hwnkhe o nok tang tongma jaga bo kisa light wngna nangano, chwng light mwswngya, chwng horo yasa tei light mwswngliya, je mum tongsak hwnkhe chwng o light no mane mwswngya, haikheno mum bai no ton toninai nok no sachugwi. Hwnkhe naidi onek no naithok tongkha nok, hwnkhe ang khe yang mum mwswng tongo phwrang maya kwchangmani, haiphano se sweater rok kanjakya, haikheno mum mwswngkha bisnani kogwi ang direct. Finally chwng mum mwswng baikha, joto guri nok rok guri no mum mwswng baikha, hwnkhe kutung ayang achugwi reels khaina bagwi video nai tongo. Bo gano reels khaima chano hinwi bo video nai tongo, hwnkhe ang khe yang baji painani bagwi rang naphaimani nok bisingo phaiwi ano rang kwrwini bagwi 60 rupees no mansio, hwnkhe 60 rupees baino baji painai. Hwnkhe ang tak baji painani bagwi thangwi tongo dogano, chini nok gana dogan tongo, aro baji mano ta, hwnkhe hojagiri phuru mano, hwnkhe Diwali phuru mano hinwi ang thangkha. Hwnkhe aro baji tongo, yang chwrai bwsa hwnkhe kwtwi painani phaio bini baba bai. Borok kwtwi paina phaimani hwnkhe ano phunugo baji tongo, baji paithidi, baji paithidi, hwnkhe ang baji paina phaimani no, hwnkhe baji onek kotor kotor tongo, phatijaknai rok hinwi sao bano, hwnkhe baji kwrwi haino se eko moso baji tongo, hwnkhe cricket kaisa tongo. Mane cricket mane uko ball thwngjaknai do, cricket baji omo mane o bwrwichwk sao phatiya hinwi, hinkhe yang kutung khai achugwi bo tak phano reels khaibai ang dogan thang phaikha. Jotono no. Jotono no. Happy Diwali. Happy Diwali. Bye. Bye. Hwnkhe chwng baji pai phai norok nukha na chwrai tamo sa, hwnkhe chwng baji songna nai tonglaio. Pura baji sogrwbaikha pharima naidi wngmaio. Ang baji no aswk kirio. Hwnkhe yang nok bo naithok naithok wng tongkha pura, hwnkhe chwng bora paitukha, mike bora paitugwi chwng oro bora aswk chana tonglaio, hwnkhe ayang chwng dogani se kutulya, hwnkhe ma bai hino doga doga o aswk chamaya hinwi, hwnkhe chwng nok bising thangkha, nokha o aswk chalaikha char jona, hwnkhe yang bono bora paitugo, bono swkang swkang chao, hwnkhe yang kutubo tongo, hwnkhe kutubo naidi bo bwtwi khe chai tong. Hwnkhe babo just nokno phunukna bagwi side khe chai tongo. Hwnkhe yang chwrai bo bini manwi chai tongo. Hwnkhe chwng jotono jani jani manwi chai tongo. Ma simi kwrwi chini dolo, hwnkhe ma manwi chaya. Hwnkhe ang yang bora sotwtwi cha muthungna bagwi phaikha. Chwng sari kwlai khe je cha nungo, hwnkhe phungo bo cha nungo. Hwnkhe bo chwng mistri rokno kharmani bara. Hwnkhe yang khe chana, ata bai chanani bagwi. Hwnkhe chwng mistri rokno kharma bara cha. Obo ang tak swlamnai, kutung khaiwi dud sapulwi, abono chwng nungsinai, hwnkhe ata khaijak tongo, hwnkhe chwng ata bai chano nungnai, hwnkhe sari kwlai khe chwng daily no ata rok chao ta waisa wuisu, hwnkhe aswk daily daily to chaya, hwnkhe cha hwnkhe daily nungo, haiphano ata rok aswk daily daily chaya ta. O ata no nuk mankha na ani mwkhang hai khaksa kolok khaksa bara, same ani mwkhang hai tongkha, hwnkhe ang ata rok aswk hula rwngya, je hulma mani amtwi kheno chao, hwnkhe cha rok mwnwi paikha ani, hwnkhe cha tabuk twlangwi thang tongo nukha o ang. Hwnkhe ani cha rok mwnwi thokana hinwi uansuk tongo ang, thokya hwnkhe bo thokya, kunu wngya, kunu bepar kwrwi hwnkhe. Borok ani chana naisingmani tak se ma nungsio, bong totorani khwtwi ranma ransukha sao ano, hwnkhe totorani khwtwi ranya, hwnkhe borok ani cha thok phano thokya phano nunglaio, Hwnkhe haino thogo thogo hin sao ta ano. Hwnkhe haiphano ang saimano ani cha thokya, haiphano borok nungo kok bangya. Hwnkhe ang bo yang chai tongo ruti, hwnkhe onek no thokha ruti, ruti hwnkhe ang nuk haimani ani mwkhang hai khe. Hwnkhe ang kutu chai tongo, ada chai tongo, tongo se bo singra chai tongo, Michael naharmani, hwnkhe Michael no ang saka singra nai phaidi, singra chalaino kwchwng bora chamung chamung no, bono saui no bo singra nai phai tabuk bo chanai tongo. Hwnkhe naidi, bo singra chaliya, mistake, sorry, bo chop chao, chop kainwi, kaisa duita khai mano chiyang chop, norok bo chana muchung phaidi, haiphano mangso kwrwi bisingo, hwnkhe 10 takani soita mano, hwnkhe 10 takani soita mano, hwnkhe nok uansuk tongkha tamo chop obo, haiphano chikon chikon se dal bora hai amo, kunu bisingo chwng je chop chamani hwnkhe bisingo tok bahanok dajak mano, toktwi dajak mano, omo kunu kwrwi, sudu aluni simi bohok nokhorwi hinwi chwngno swnamwi daily phalwi chalo ta, bora phalnai, chop phalnai. Hwnkhe ang bo singra chainai hinwi ata chaibai cha nungbai singra chai naikha, hwnkhe singra mane thok phano aswk ang khe thokjakya ta. Daily daily chai tongma bagwi thokjakya ang aswk. Obo bongni singra no. Chwng manwi chamani yagulo no kalu sokbaikha, ang bini dara call khai saka bongno baji sok tongma khwnaui, ani panda baji tudi hinwi, hwnkhe bini dara baji twi phaikha, hwnkhe omo khe to nok sai tong saimana gas balloon, gas chwng o gas balloon no saka rohornai nokni bwskango no, hwnkhe ri bo lamjak, ri bo khamnai kiro baji sogwi, hwnkhe haiphano soknai baji ang, hwnkhe yang kalu swkang kera baji, age chwng omono kera baji hinwi hwno, hwnkhe chwng omo norok bo soklaina. Hwnkhe bo tak tinta khe sokna naio, naidi bwtwi khe peromo, ang khe kiskiro perya phano ulo se pere sao borok gusguri omo gusguri watwi baji hai khe. Hwnkhe naidi onek naithogo o baji, hwnkhe ang bo naithokjago, baksa khe chibuk hai tongo logi logi waising rocket baji thangkha mo, bini mung rocket baji, logi logi waising riphirik phainai jat amorok baji tongo agi, hwnkhe tak phano guri tongkha hwnkhe ang yang watwi baji soknai tongo, omo suru sang baji kiro. Hwnkhe kiri phano omo tei aswk kiriya. Perya bwla omo, pernai jat hwnkhe ang pura kiro, mwkhang rogo nangkhe ani mwkhang hai se sitra hwnkhe teibo sitra wng thani kiro, abagwi ang aborok hwnkhe sokha hwnkhe no khari phaio hachalo. Ani oro duita watwi baji tongmani hinkhe ang duita no sok paikha, hwnkhe nok nukha ta kaisa sokjak hwnkhe omo ta kaisa sogwi tongo. Omo naithokjago ang mar kheno pura naithokjago watwi hai kheno, mane watwi hai kheno kwlaio ta, tolao kwlaimani omo hwnkhe omo oda hwnkhe aswk pungliya, perliya hwnkhe omo sakani. Thangkha abo tamo thangsinai, thangsinai omo saka se perinai, yang tola perya. Thangkha pura naithok khe pero. Naidi kisa samo chikon bwla hwnkhe yango chwng baji sokna bagwi ano kalu sao bo chocolate baji sokna bagwi hwnkhe ang omo sokya khari pai phikha. Hwnkhe kutuno sok rwdi hinwi ang sakha ani bai kutuno sok rwdi hinwi bono sakha. Hwnkhe bo sokna bagwi bo moso baji sokna bagwi naidi tamna. Gas light na o gor se peri rwkha bo baji, ang khe ang amo hai se kiru o tei baji pernai rokno, hwnkhe yang kutubo moso baji soknani bagwi pura excited wngjak naidi boro berai sok. Ang hwnkha khe moso baji rokno kagoj bai se sogo, kagoj kolokma khe rwi kagoj ni khamwi naidi dosi khamjakya bo dosi khari phaio bo kirijago mane bo kirijago ta, hwnkhe baji pura sokbaikha bo packet kaisa, hwnkhe naidi pus pungliya doi pungliya bini yakungo nangwi se kwsarok chawi waising tei sili wngwi se pura manuk sukha bini yakung, hwnkhe perbaikha abo. Hwnkhe chwng ta gas balloon rohornai saka o, hwnkhe gas balloon sichiknai, gas balloon sichiknani hwnkhe kagoj kisa thango, hwnkhe haino wngkha chini logi bo kagoj, omo gas balloon agini kwcham, kwcham manjakha paiphuru, hwnkhe abo gas balloon phatijak se puila phuru no swkang maya kwphai tongkha, hwnkhe phati thangkha tei kisa kinaro phati thangwi. Phuru chwng omo sellotape bai khe thepa norok naikha, hwnkhe norok nukgwino sellotape bai khe thepa chwng, hwnkhe puila puila sai tongkha ang. Ang nokno samani chwng gas balloon phatwi phano mano, khulukhe kwcham wngkhai hinwi samani, hwnkhe chwng gas balloon phatijakno mankha naidi. Hwnkhe chwng omo sellotape bai ta thepanai, moto phatijak hwnkhe bai khe urinai bai khe wngma jaga no chikon chikon khe phatijak tongo, mong simi kaisa kotor, hwnkhe chwng oro gas rwkha, haiphano sellotape thepai chwng omono rohorna naikha thano thano. Hwnkhe try khai nailaikha, doi thangya, doi thangya wng tongo, saimanya ta thano thangya, hwnkhe haiphano chwng try khai nai tonglaio. Phatijak phano da thano uriwi hinwi. Hwnkhe chwng je uansukmani abono wngkha gas balloon kagoj phati thangkha hwnkhe tei uriya, ang nokno nokbo saimana, abagwi chwng bono thik khe ma khulugo, haiphano chwng khe phatijak mana bagwi naidi tamo khe thwng tonglai borok, omo bai se thwng tonglai sio, yang hor bo gas bo chwng tongo, gas tongkho, abagwi chwngwi tongo, hwnkhe onek risk tongo, haiphano se borok thwng tonglaio, o hor bai no hwnkhe rohorna bagwi chesta khai tonglaio, haiphano thangya kwlai kwlai phaio, phatijak se hwnkhe bai khe thangnai ba, jotoni no thangya phatijak hinwi, haiphano kutu rohorna bagwi nahardi yang chulbuli bai kutu kisip siplaio borok, yak bai se siplai sio, thangdi thangdi hinwi, haiphano thangjakya, hwnkhe rohorna bagwi onek try khailaikha borok, naidi harogo kwlai bai thangya wng tongo, hwnkhe ta thangya chulbuli khe teibo thwngsukha hor bai. Naidi, Agini bachpan ka jo khelte hain na hum log, aise khel rahe the. Hinkhe chwng agi chwrai phuru je thwngmani atwi kheno thwngwi tongo. Hinkhe gwnwino borok rohorna chesta khailaikha, naidi naidi ri rok khamani borok tini ri khamtwisa pura khamtwisa hinkhe kosto mosto khe rwtha rwthano hinwi nai nailaikha, haiphano thangya hinkhe tang khaisinai ba phatijak se hinkhe boro thangnani hinwi chwng omono khibinani hinwi salaimani, khibinani hinwi chul bwlwi twlang hai gate ni phataro, gate ni phataro bo khibina hinwi twlangkha hinkhe loss thangkha ta chwng je paimani 40 rupees khaiwi hinkhe chwng je gas balloon paimani amo uriliya hinwi chwng nok bising hapna nai tongmani, obo se gas balloon waisano uri thango bini satwino saimaliya bai khe urikha chwng phataro berai rwma se. Uanasukha pura gas balloon maganang hinwi uansuk talaimani chwng jotono omo se uri thangkha bini satwino uri thang sai maliya pura jadu hai ma tongsi. Iko iko naidi omo chwng je phataro khibi rimani o gas balloon no norok uansuk tongkha na extra rohoro hinwi, omo kunu extra rohorya. Chul bwlwi je phataro khibi rimani yagulo no waisano current taro kwchai se nokbar bai kobonwi thangkha, hinkhe obo to bisi phatijakni bagwi tola datin kwlai phaikha. Gas balloon uri thangkha abo. Hinkhe aswk urikha bo phatijak tei kisa phano uansukmaya phati o phatijak tei bo uri wano hinwi gas balloon, hinkhe chwng omo kwtal nang kaiko. Abo puilani khe red color, mo hinkhe green, green, green hai khe kaloni omo chwng omo teisa rohornani hinwi uansuklaiwi kalu nahakha, hinkhe naidi abo tak phano kwlai kho. Hinkhe yang kalu khuluk tongo, bwtwi khuluk hinwi bobo naitugwi maya, puilani thani kisa thano hinwi. Hinkhe omo bo same no paper, haiphano omo bo norom no, aboni sai abo khe chwng kichik mankha, haiphano abo khe kichik kwrwi, abo khe chwng bono kaham kaham khe khulukha, hinkhe omo hinkhe kaham no manjakha, kichik manjakliya, hinkhe omo no amtwi khaiya nangpho, nobar habrwi swkang, hinkhe se kichik ya wngkha ta. Ani tei kunu bejrok kwrwi ta tei khaikha hinkhe chwng abo gas thepakha, gas thepawi chwng direct mono rohorsinai o saka o bwsajora sogwi moto je gas paiya sak se tongo hinkhe puilani to daktino kwlai thangkha abo kichikjak hinkhe omo khe bwsajora twi thang naidi tabuk mwchang maya kho tei mwchang maya lighter bo gas paijak hinkhe ba doi chwngya wngwi tongkha abo hinkhe. Chwngma mwchangno nuk lerkha, hinkhe tabuk chwngkha, hor chwngkha, hinkhe yang kutu romjak, nobar hapna nango je o bethe bethe tongmani omo jotono tin tin wngwi thana nango ta, nobar hapya hinkhe omo uriya saka o, hinkhe norokbo tabuk use khai saimanna, bwtwi khe rohorna bagwi hinkhe bo rohorna bagwi chesta khai tongo, haiphano wngya kho, hinkhe nobar bisingo hapsaya kho kagoj se bethe bethe wng tongkho, hinkhe tiksa tondi hinwi sajagwi bo tiksa ton tongkha, haiphano rohorna bagwi try khai tongo aste aste khe. Hinkhe urikha naidi finally teisa kwlai phaio. Odek urikha tongmani. Hinkhe takle thangkha tei phailiya omo thangsukha. Naidi onek no naithok. Hinkhe chwng agi oro rogo wish sano ta. Wish sankha hinkhe nango hai rok sajago ta. Hinkhe yang chwrai bwsano hai naisik tongo tiro. Hinkhe yang chulbuli bo, yang kwchwng twi bo. Tal hai se wng tong sio, tal hai naithokgwi pura kwchwngwi athukiri baksa sokya naitwi naitwi tongkha. Hinkhe chwng ayang kam rok paiwi bachai rok sokbaiwi gas light o gas balloon rok hapbaiwi hinkhe chwng yang aa soknani. O ani mung tamo comment khai sadi, obo pathor se ang je togwi tongmani omo pathor. O ani mung pathor hwn sawi nok sai mankha na tamo aa, hinkhe haiphano ang ani mung saliya nokno, norok comment khai sadi je sai mannai, hinkhe chwng omono tini songwi chanai. Swtwi bahai hai, musukni swtwi bahai hai o aa wngwi kisa twi kutung songna nango, abagwi twi kutung muthungo hinkhe ang yang mai songnani bagwi mai sui tongo. Hinkhe tini nogo mairum tin bar suo mai songna swkang, hinkhe chwng khe ekbar no suo, tamo hinkhe chwng o mairum no aswk moila kwrwini bagwi chwng ekbar no suwi tei waisa twi rwkhe no mamwi songo ta, mai songo ta, hinkhe omo khe twi kutung o aa o khichona bagwi tangwi hinkhe o aa o pathor tongma bagwi twi kutung rwui ma swkago, hinkhe naidi Michael twi kutung rwkhlai masa ani phone camera waisano sari sari wng thangkha, hinkhe bo swkang twi kutung rwkhlaikha kisa, hinkhe apaiwi pura pathor kaksukya wngwi tongkha, hinkhe pathor kaksukna bagwi twi kutung kwbangma nango, hinkhe bo abo tangwi naikha puila phuru twi kutung bai khe tangnai ba, hinkhe bo aste aste khe tangwi swkang kathi bai khe roknani bagwi chesta khaimani, hinkhe rokmani wngya, haiphano hinkhe abo kuno yak bai swkangna chesta khai tongo yang Michael, hinkhe bini yakni naidi pathor, o pathor no chwng ma swkangnai, o norok nuk tongkha na pathor kwchwng kwchwng, hinkhe bo da bai swkangna puila chesta khaikha, hinkhe kaikya omo bai kwphai tongo. Swkakliya, hinkhe je pathor naidi, pathor oma oma chakhai, sai manglak o aa no tai chana se muchunglak, hinkhe kutubi sasaka bo, o bo rai khibdi. Chwng a pathor no yak bai bwswk manliya, da bai bwswk manliya, hinkhe bo tak borthi bai swkang rawi chesta khai tongo, hinkhe chwng omono borthi bai phano rawi last o o bukur no simi narwknai hinwi uansuklaiwi chwng puila phuru khe narwkya hinwi salaimani no, hinkhe teisa narwknani hinwi wng thanglaijak. O pathor swkak mano, mane obo simi hinkhe swkak mano ta mochiliwi, chwng je ri suma hai khe ma mochiliwo ta bo, hinkhe bo swkak paikha omo, hinkhe kainwi swkakjaknai, oro no chwng loss thango. Hwnkhe mangso, sorry, mangso bo fish khai bikha mangso hai wng tongkha, hwnkhe chwng o pathor swkakmani naidi ko bukur kuphur kuphur pathorni je mari hwnkhe moso paste khai bijak, hwnkhe chwng tabuk moso sombar rijak odek, hwnkhe abo bai aa rokno rwnai, hwnkhe yang narikra ladu khainani bagwi, narikra bo ladu khainai tang hwnkhe chwng Diwali ni bagwi tini mwtai barok manya phano chwng narikra ladu rok chanani hinwi uansuklai, narikra ladu khainai hwnkhe siping ni bo khainai, hwnkhe abo khe kwtwi kaham, kwtwi kaham wngkhe siping kwchas thangsio, yakni kwchas thangsio, hwnkhe wngkhe siping, siping ladu bo khainai, hwnkhe duita duita chwng tini ladu khainai, siping ni kaisa narikra ni kaisa, hwnkhe kwtwi kaham bo tongna nangnai, hwnkhe yang kutu narikra khugwi tongo bazar ni paimani chwng. Chini oro narikra buphang tong phano bwthai thaiya kho, abagwi chwng bazar ni narikra paiwi ladu khaina bagwi kutu chwng tini bazar thango, abagwi narikra paiwi ladu khaina bagwi hwnkhe ang saimanya Diwali hinwi, Diwali hinwi ang saimanya, ang kongrai bo wng tongo, dogan kwngtwi surmani khorang khanai tongna haiphano, sorry, swkang puila sana muchungo ang kongrai ni bagwi ani khorang aswk sok sukya, totra yokmani hwnkhe yang kutu narikra khugwi tongo, kaham khe hwnkhe tang bini bwswng rok kuruk phuru kwlainai si, abagwi chwng narikra no kaham khe khugo. Hwnkhe kutu ayang narikra rok khukbai kaham khe bwswng rok khibai bwtang narikra bokhok tongo. Hwnkhe chini oro narikra charta no bazar ni paitongmani kaisa 40 40 khe paitongmani. Hwnkhe bo yang narikra bokhok tongo. Hwnkhe ang khe yang mui songwi tongmani aphuru, aphuru ang khe yang bwkra suya sakha. Hwnkhe narikra bwtwi nwngnani. Nungwi totra ani tei bo uko sio khorang sokya sio narikra bwtwi nungwi no. Hwnkhe twiya twino twiya twiya saimanya abo nwng naikhe saimanai hwnkhe yang tabuk narikra bwtwi nwng nai. Narikra bokhok, narikra bokhok baikha hwnkhe yang ang bwtwi nwng tongo. Bwtwi twi saimanya hwnkhe bwtwi twiya kisa si twi o haino twi phuru phuru hwnkhe yang kutu narikra kuruk tongo. Hwnkhe chwng narikra swkang kuruknai hwnkhe siping ni khe last o khainai hwnkhe yang mui bo montwi montwi doniya rijak pura motom sukha. Hwnkhe yang khe bo siping yoknani bagwi karai muthungjak hwnkhe siping rwkha o jaga o. Siping ang puila phuru black se wngna tongo, white bo tongo saimanya. Hwnkhe bazar o paisamani khe black no wngna tongo, hwnkhe saimanya ta white ta black ta. Hwnkhe nok comment khai sadi siping bwtwi. Hwnkhe ang to white se nugo, black ta, black da tong, white da tong, amo to saimanya hwnkhe norok comment khai sadi je saimanai. Hwnkhe chwng tak bono yoknai, bono yogwi last o se chwng kwtwi kaham no mix khaio. Atwi yokna kwtwi kaham no mix khaiwi hwnkhe nogo nugwi no chwng bwtwi khe khai hwnkhe abo tang khai hwnkhe kutus khai tongo. Hwnkhe ang sudu camera simi romwi tongo. Tei kwtwi kaham finally chwng siping yok bai kwtwi kaham karai o amtwi khe se goli rwna nango. Hwnkhe chwng last o norok ghee nuk tongkha nai kinaro, hwnkhe chwng last o ghee bo rwnai, ghee rwkha hwnkhe motom ta hwnkhe onek no ghee chanai rok bo phuk phungo. Aboni ang phungkhana. Chwng ghee bai ruti rok chao, abagwino phungkhana, ani fat rok nukhakhana abagwino. Hwnkhe chwng yang ghee no kaham khe mix khaiwi omo chwng kepek khe khainai. Hwnkhe kwtwi kaham gela painani bwtwi wng tal hai wng tongkha, pura tal ni tal hai tal bwtwi wng tongkha, hwnkhe chwng tabuk oro ghee rwsinai, ghee rwui naidi ghee chwng bwswk rw pura ordek kotora pura kotor tongmani, ordek pura paithangkha aswk khe chwng ghee chao wansa rokni hai, mane wansa rok hai. Chwng mamui songwi chao ta, mui rok solaio, mosola rok chwng borok hai khe bisi chao, hwnkhe ghee ni ghee alada, kwtwi kaham kwtwi kaham alada wng tongkha naidi, colour khe belai naithok tongkha, khe motom mani bo motom mani pura siping ladu khai phuru bai pura bahai jip jip pura manmani aboro motom sukha hwnkhe thokgani hai ma tongkha, hwnkhe chwng tabuk siping yokjak, hwnkhe tak yang ghee mix khai tongo, hwnkhe kutu aro siping tabuk sapulnai, chwng aro mix khainai siping, hwnkhe omo kaham khe kolna nango, kaham khe kolya hwnkhe ghee hapya wngnai, hwnkhe chwng tabuk aro siping mix khainai. Naidi puila phuru no siping pura motom tongkha, haino siping motom hwnkhe ghee rok rijak, kwtwi kaham rok rijak hwnkhe teibo motomo. Abagwi chwng oro ghee rwkha uansugwi, hwnkhe chini oro jotono keram keram bagwi ghee charwi phungnani hinwi uansuklaiwi chwng ghee rwkha, hwnkhe yang mix khai tongo kutu, kaham khe mix khaina nango, hwnkhe kwtwi kwphai wngnai hwnkhe laddu to norok jotono naikhra rok laddu rok nogo rogo khai chanai siping rok, hwnkhe obo kaham khe kwtwi kwphana nango, kaham khe kwtwi kwphai hwnkhe chwng yak bai dul phuru kaham khe kwphaya, mane kagwi thango ta, leta leta wngwi norom norom wngwi kagwi thangpaio, hwnkhe abagwi chwng kagya matwi khe kwrak kwrak khe khaina bagwi chwng omono kaham khe mix khaina nango. Hwnkhe ang ayang siping laddu khaiwi yang borok tlang thangkha ice omo oro yak thubukha khai rwnani bagwi twi thanda, Hwnkhe yang narwkha khaijak kho, hwnkhe yang ice simi nakha bati o, hwnkhe aro kiphilwi rwkha kutu, kwphai ang mwtwi khai, hwnkhe yago phulwinani hinwi sao ano, hwnkhe ang yago phulwi nakha, hwnkhe borok siping rok khlaikha thanda rwna bagwi, hwnkhe naidi girijak hwnkhe kwphai wngwi tongo atwi khe. Hwnkhe girijak, hwnkhe kwphai se thangamo manwi o, haiphano se kwphakha last o thanda wngwi kisa, hwnkhe chwng omono thanda rwna nango hwnkhe yang. Hwnkhe chwng tabuk mono yak bai dulnai, oro khiklai rwkha kutu, hwnkhe thanda khaiyani bagwi, hwnkhe chwng tabuk mono yak bai dul kheno, piyang kaisa plate o alada alada khe, hachal hachal khwna nango, gana gana khe kwphai thanai, abagwi chwng piyang alada ma nakha hachal hachal khwna bagwi, hwnkhe norok nukgano chwng bai khe laddu khai, hwnkhe chwng yang naidi chini laddu chwng ordek khaibaikha. Naidi ordek khe khaima khe wngthokha khe yang kutu khe rankha hinwi, ari khe kwphanai se hinwi bo sabrwkha, hwnkhe sabrwbai chwng sibini laddu khaibai yang narwkha laddu dak khainani, hwnkhe yang narwkha laddu simi khainani bai khe tongsio, hwnkhe yang sibini laddu paikha, hwnkhe chwng tak narwkha abo karai o tei sibing yokma hai kheno yoknai, hwnkhe bono khe chini bai chwng khainai, bono kwtwi kaham bai khailiya, kwtwi kaham bai khaikhe naithokya wngthani colour, hwnkhe chwng bono white white kheno colour khaiwi chwng bono chini bai khe khainai, hwnkhe aro mui tei kisa kwphajak tongmani kutu khibi rwkhana. Tei bo kwcharo side side khaimani ang tamoni bai khai tongo, hwnkhe girina bai se khaio, hwnkhe chwng sibingo bo girikha, oro khe elachi rok rwnai, chwng negra laddu hwnkhe elachi gi rwnai, tang hwnkhe bo teibo motomnai elachi rwkhe, hwnkhe motom hwnkhe ba elachi rwnai, negra rwnai, tei sorry, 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 sibing pho, sibing hin sari jak amo. Chwng oro gi rwkha, hwnkhe tak chwng bono kaham khe mix khainai, hwnkhe chini bo chwng mixture o swkang rwui apai se chwng oro rwnai chini, hwnkhe chini naidi pura thoya thotok wng tongkha, hwnkhe sibing laddu thokha, ang chai naimani kaisa taste khaiwi, hwnkhe ang chamani video rok khailiya, hwnkhe kol rwk teibo se moila man tongo ah jaga o, je narwkha ni bukur, hwnkhe ang khe yang kisa rest khaikha, yak rok rwbaimani, yak rok kichili khaka, hwnkhe kisa kisa yokbaikha tei yak rok kutung nangmani bagwi, hwnkhe ang o twrwk o spoon dulya kho, abagwi khe yak kisa kwchak kwchak wng thangkha, hwnkhe yang kutu khe narwkha laddu khai tongo, hwnkhe ang khe yang sibingni laddu taste khainani bagwi, nang saknani bagwi naidi, o aro himya kwtal kwtal bagwi sindil wngwi tongo, sindil hwnkhe thokha. Onek no thokha, ang onek no thokjakha sibing laddu, norok bo masa khai thokjakhamo, hwnkhe ang tamsa kwcharo kok pogwi thangkha kisa, hwnkhe ang kutu tak phano khaibaikho, narwkha laddu khaina bo lero, hwnkhe chini amo bo je chwng sibing laddu khaima hai kheno chini rok kwphaiya, hwnkhe bo bono bo dul maya, hwnkhe amo khe narwkha khe tei bejal bono lerwi tongkha bo kwphai ang thango, bini ros bo paithangkha khe tei narwkha laddu khai phano kiting phano rak phano tei thokya chapra para hai wngwi thango, abagwi chwng narwkha laddu no khamkha ma khaio, yang ang sibing tak phano paikho, sibing phano thokha, thokjak sukha ang sibing laddu hwnkhe ang narwkha aswk chaimaya, hwnkhe yang chwng chini rwnani ang nokno je samani chwng narwkha laddu khe chini mix khaiwi cooker o khai, cooker, sorry, mixture o khai rwui khainai hinwi samani, hwnkhe chwng mixture o rwui khaikhe nai awan guri hai wng tongkha, hwnkhe yang narwkha bo wng tongkha muntwi muntwi motom motom, waisano elachi rwjaknani bagwi waisano bahai se phai tong sio, hwnkhe chwng tabuk bono mix khainai, bono mix khaiya kaham khe mix khaikhe bo kwphaiya wng thango sibing haino. Finally chwng narwkha laddu bo khaibaikha, naidi nok nugwi tongkha na pura thok thok pura khwtwi se nukha khe khwtwi se bukhuk twi chorai phaina hai ma tongkha na, hwnkhe haino sao khwtwi choraiya, hwnkhe jotono chai tongo omo hai ri bangkhe. Tini vlog aswkno, like, share, comment khaina ta pokdi and bye, love you all.